¿Qué rollo, guapos? Hoy vamos a mostrarles cómo le suena el escape a la más completa N250. Go, go, go. Dale otra vez. Dale. Otras dos. Ahora mi opinión, no tiene nada distintivo, pero es que creo que casi ninguna moto de un cilindro tiene algo distintivo. Hay las que suenan así, las que suenan un poco más ronco como la 250Z de Itálica. Si acaso podría decir que en revoluciones altas la Pulsar NS200 tiene algo diferente, o las Hondas que suenan como carritos de control remoto, pero son sonidos muy similares en la salida del escape. Hasta luego.